rimeikapta ithum saikorali Kasā Akhava Varivarali khayākashi masot kala ningkashi khami eina ngasoda rāzangkahaiya shitkasanga nathum saikorali aja Khangkhui Phungcham Baptist Church wui manglārin shongza zingkum 75 kakashungwui nitrei hili rāzangkhamiwui vang ringkaphā salam midalei. Arui ithumwui aja zimiksho hina haophokne, haokaphok kharewui welcome service hi program hithāda leidalei. Ina kashi eina chitheimige. Ithum ayar hili philan khankara, philan, arui haokaphok laa sāda khokharum laali 98 li sāngarumra. Chi akup ngashida haokaphok seihā hi khayāshikpaiya Mister Ngamsha Kashung, Pastor, Nungshong Khullen Baptist Church, ana sāmihailaga awui seihā sāmihaiwui thichangli ithumwui ajawui masowo S Thanmi, Khangkhui Phungcham Baptist Church phāshok khamiya awo khanangwui naomayara kharara ana khangkāmira. Chi akup ngashida ithum hall alungli zanglaga khangatei program mathang mathang ithum zatda khavai sāse. Arui ithum saikorana khayākashi eina khokharum laali KKR number 98 ithum saikorana masotmingarumse. Samna pemting kaya kazingramli khalei ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nawui Great Commission, nana kakaso ungshung ngasakda Khangkhui Phungcham Baptist Church li nana hokakhui zimiksho eina sanphoklaga nitrei, Proho, ithum saikorana mayonrum khavai Khangkhui Phungcham Baptist Church ram hili kazipser haira. O Kasā Akhava Varivara, nana ngakheikhang eina isāwo isāyi ngarābingli hokhuida nawui wungram shokkhavai, nawui luiyam haksang reisang khavai, nawui ming tekmatei khavai hokhuikahaiya isāwo isāyi ngarābingna pinglāk eina ot kasā chiwui mang eina aja khanuithot Vareshi kayākha shokhaira. Vareshi kayākha shokta athei khamathei samphangdalei. Kasā Akhava Varivara, aja hithāda church hiwui yaokahomana thanlaga church wui member saikorana nitrei hi ringphālāk eina mayonkhui khavai da angarān angayei sāmamānlaga aja zimiksho arui ngazin nitreiwui atam hi rāshunghaoda leikashiya association wui kathānabing, mission workers, church ngatei ngateidawui eina rāda khalei delegates, local hiwui member siva siva zangserlaga nawui mingli ithum sotmirum khavai apam hili kaziphaira. O Kasā Akhava Varivara, na somilāklu, nana ngachonmilāklu. Arui ngayāwui ranyei, Proho na zangmilāklu, nana ngasomilāklu da ithum seihā sāli. Kala arui atam hitharan, Varivara, church hina philan khangkā khavai ngarān ngayei, ngarānping haira. Nana somida, philan khangkāmida, philanwui azingli ithum khayāshida, ithumna pamvāki kaji, ithumna nali masotmiki kaji saikora hi philanwui azingli ithum nawui mingli masotmirumke. Kala arui ngayāwui ranyei, nawui pao khamathā hāshokmikida khalei doctor wui tungli, rāzangkahai ithum saikorawui tungli manglāwui pao khamathā chi ithum shākhuida, thotchir eina ithum nganākakhui, shākakhui samphangda nawui ming tekmatei khavai ngasāke. Ningshihaira, ranyei nawui pāngli horsangmidalei, Jishuwui ming china tekmatei khui ngasāchingranu. Jishuwui ming eina, amen. Ara ithumwui khayāshikpaiya aja Platinum Jubilee wui maso S Thanmili atam midalei. Aja Jubilee wui committee bing, arui pastor, board of deacon, athumli ningshilāke. Varelila ningshi, ina athumwui program hi ningyānglāke. Ina nathumli hi hāngngaiye, flag khangkāki kaji hi, avāva Varivara, anaomayara Varivara, Manglā Kathara Varivara ming singda ina flag khangkāna. Hili khangkhui phungchamwui mi saikorali ringphā leiyāmeida okthuiranu, kala yolabinglila ringphā leiyāda okthuiranu. Invitees bingli Varewui sokhami ngasāranu da ina Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. I flag khangkālaga, tuya kham tuiluga. Ara i flag khangkāra, chieina ara ina aja Jubilee hili ishāvāna awui ngasotnaobing athumwui Vareshi haokaphokwui photo hi ina church wui office li haingasakngaiya. Athum 1945 wui December tarik 31st li Tangkhul Longna mayāda agreement ungsālaga, hili awunga zangda ashi mi chishatna agreement ungsāwui photo chi pastor li ina chi mingaiya. Pastor na leishong rākhuimilaga kasā. Hi ashi mati Tangkhul Longna mayāda 1945 li agreement sākahai chili athum aming panlaga sākahaiwui memory sāda ina church office li haingasakngai. Pastor li. Chieina pastor li ina chiwui vang thāda ningshila sāda lupā thingthā mangna. Akhana, ara nathumli kashika ishāvāwui shongza akha hāngga. Ina nathumli mataimeithuida awo Pettigrew li rānglaga Varivarali matakhak kahai. Mikumo eina Varivarawui khatkhana kayākha khanā khala jiakha Pettigrew rāra kaji hi Pettigrew awowa mapharāranglakha 1356 zingkumli rishingli mangli maningla kachangkhat ngathor shong eina rishing awui kayāngli zamkhor mangli pamlaga ali mama chacha eina Pettigrew azak chi horzak rāchithei. Chi matakhak kahaina, mikumonava ithum khipākhana rai mashitsangkapaiya tuina. Chi awui arāzānaobing chiwui aming ina hāngda kei. Awui rishingli rākashimānna, rākachithei chi 13560 AD li rākachitheina. Rishingwui nao, Vaoshak, Shanglei Kan, Mingmayang, Ngala Vrechung, Vrechin, Shaikhap, Yomnang, Raihao, Raihaoli rāsangpam, thot kachishatli rākashimān, rākachitheina. Chieina Pettigrew wui chi thot kachishatli rākachithei chi ithum mikumova mashitsangmana. Zingkum shāphangā hangmatiwui thili Pettigrew kharāna. Rishingwui zingkum shānaga, zingkum shāphangā hangmatili rākashimānna. Hithāda Pettigrew hi rālaga, Ukhrulli rālaga, Ukhrulli kharā hi Paoyili thānna haisai, Khangkhuili thānna haisai, shepshi atamli President Manipur State Darbar da leisai. Kha Manipur State Darbar Hill da ali permission khuilaga, alila yangkashi atam, raiwui atam sāsāhaoda, tui khalatmi khavai, tui khalatmi khavaila aming, tui khalatmi khavai, Kongyangpa, Kongyangpa da ali kasong sākaka Pettigrew li pao hi tāki jina. Awui Ukhrulwui program na, pao hi thānali vāra, khangkhui thānali ungra. Kachina Ukhrulli samphang haida, Ukhrul samphanglaga pao hi tā, pao hi tālaga khangkhui hi, achālakhava raili pinglāka jida shepshina 1882 wui census li hāngkahai khangkhui 100% akhana. Da khangkhui hiva makaphā makhayāwui railiva kaping hāngphāmana. Varena ithumli chi maningkachāngna. Kha khangkhuiva chi rai pālāna sāsāhaoda shepshinala, Pettigrew nala khangkhui tui hi tātāda hili ungphāya jina. Atui hi makapipaithuwa. Hi ilila iwui SDO Thananjoy nala, awo, ithumwui Doctor Angaman nala kahāngna khangkhui tui makapipaithuda, Ukhrulli ung china, Ukhrulli unglaga, ali, awo, Raihaoli, cho, naram tui ili tamchilu, inala iwui tui tamchika da, khalat khamipa chili hānglaga, china, iwui tuiva funa shaithuihaira, maleimana da, ina khuirāhaira, da kahāng mayak chi hina hi, Wuya mayak da Hao mayak chi samphanghaira, hili ithumna khuihaira, ara hivangla nathum yur vang seihā kasā milu. Chieina Wuyala samphanghaira, Wui Pettigrew na hina chi khaninglaga shepshi tui tamchida aja ithum tamda khalei, awo Pettigrew na ithumli chithāda tamkathenna. Chieina khangkhuilila school rālingkahai khangkhui makhuisangmana. Chieina khangkhui makhuisangda khangkhuili Varena kathāda hokhuira khala kajiwui program leileida. Rai shoklaga mimao rāda, mimaoli thikahaina ishāvāna ili hānga. Iwui ningli, mimao hi khiwuivang khala, khangkhui hi raili kaping vangna raiwui eina mana sāthathāda chiwui khon kashika. Or maningkha Vareshi makasāwui khon kashika da phaningkhuiya. Ana i chumchichilaga ringnaibingva Vareshi shokserra da mimaoli avu khanini kachina. Khangkhuiva youth mangla 50 thiya, ala shimlakla ina yanglaga kathum mati shum kahaina. Chieina khanangna chiwui eina 44 li, Ojā Chumli samphanglaga Ojā Chum ani Vareshi sāhaolu kajina, ya Ojā, i Vareshi sāngaiya, kha i beva thihaowa chieina thisham hi masākha masāpaimara chieina, thisham sākhalailu, chamla manglu, nana aja Vareshi sāra decision khuimihaiakha kuphaira. Kajina ana, thākha Ojā i Vareshi sālākra kho, da unglaga awunga manglengli, awunga, i aram sāpaithura, preiva maleimana okthuipai khavai yangra, i Vareshi sāhaoka da, ali permit ungkapo tharanna, ana awungana khi hāng, khanang na sāhaolu, i mayāya. Kha iram khangkhuiva masāngasaklāksa jihaoda, nalila aram kasak rāphasina. Chithākha ilila rāzahaora. Chieina na mili matuiphāphāla namang thumda sāhaolu, kajina chi. Chieina khanangna ara ishi shimkhurwui chumphupni chili, shimkhurbing chili achonva amei wungrali, cho i achon amei, ya china farewell kho da, cham chi hunsang khare chieina present sāda mimanga. Chieina athumna, khanangna pākahāna, chi mathālu, Vareshi masālu da kahāna, achon ngarā, amei ngarā, i kuphaira, decision, kajina, athum shimkhurbing chi chapserhao. Aja farewell na jihaoda, ya, aja yan thuida ithum phukaphayā sā, masāngarumli changda chapai chi. Chiwui thili a hi kachangchangda thisham kuphalaga Vareshi sāda, ana ili hāng, zingkum chalungda ava shimli mungpamda phunala, yuishi yangsā da atamli rai sāra jihaoda. Da, a chithāda yamdala lui sāla manaokha nang sāya, ngarāchang manaokha sāya, a Vareshi sālaga ara, ashi kathum chili ana ngahotkhuilaga, October maikha chili ngahotkhuilaga ara, mayākahai chili Tangkhul Longli aphungsangda, Tangkhul Long shangshakli Tangkhul Conference da Tangkhul Longna ringkalaga chili pam chieina ana kahāng eina, a hi, chimahāngrangkha Bethellila tarik Christmas wui chili 45 li ava Christmas shokzanga, ana hāng, kahatonli America da phone machāla samphang, shongfa race kasā ina first khuida, love la khuida, 45 amang, chi sāda Chotharli shokzang. Chotharli zangkhuikahai chili Shangshakli meeting vā. Chieina ana report katonga sāna, longna, ara Vareshibingli shapshinala, Christian independent da mihaira, chiya masāpaimara. Chieina, ma Vareshiwui eina lungshinna unglu, alala Vareshiwui einala ungchipaina unglu da. Ashi ithumli, ani khanili chihong unglaga, khikha sākahaina. Nana unglaga December tarik 31 li, ara agreement sākahai chi, agreement kasā chi, thāda shilana khaktoda hānghaowa. Chiwui agreement chiwui mibing chi, 45 December 31st li kasā chi, Mangleng Awunga, Shanganchan Mantri, Yamaso Luplakpa, Pashi VA, Khanang Christian leaders, Ungchipai, headmaster, A.S. Lungshi, Rurewung, da ashi chishat hi shoisā khangarong. Hi office wui, hi longna mayāda kasāna, chieina office nala, ara 48 li khonzar chieina office na athumli kahāng akha lei. Hili shilana thāda katotlana vāhaowa. Hili kathāda eikhoi, nanai eikhoi khangkhui, khanangna, chingduna Christian thokkhare da, hithāda kapikahai lei. Chieina arui photo chi ina document katong chida church li memory haingasakngaina. Chieina iram khangkhui hi, hithāda Vareshi shokhaina kaji hi, nathumli, shi eina chi hāngngaina. Kachungkha leiya, ina hāngakhava, hāngla makupna, ili ojāna thei, iva Tangkhul katonga record keeper sāda, khavāt maleithura, vāhāng atam maleithuda hina tanghaowa. Arui yarui saikora alungli zanglaga ithum alungli singkaki program hi mathang mathang khuikā khavai sāsa. Hello, check, check. Hello, hello, check, check. Hello, hello, check, check. Ithum yaruina seat khuimamanda leilaga choir pashili request sālihaoga ithum khokharumla akha sāngarumluishitse chi hāngngaida lei. Latluishitta Khristawui mingli, aja Khangkhui Phungchamwui zingkum 75 kashung Platinum Jubilee nitreli rāzangkahai saikorali ringkaphā phongshokluishitta leiya. Arui ngazin kala aja ithumwui Platinum Jubilee wui haophok kharewui welcome service program alungli singkaki kaji hi teomeikha hithāda ngaranhaida lei, ina mathang mathang chitheimika. Arui hi chakmai kachithei atam leira, chakmai kachithei hi aja Platinum Jubilee hiwui Planning Committee wui Chairman S.C. Ramthar ana atam khuimira, awui atam chi akup ngashida ithum saikorali kala aja nitre samkaphang hiwui samphang kharewui welcome address hi ithumwui khayāshi kapaiya Church, Khangkhui Phungcham Baptist Church wui yaokahoma Reverend Phungkan R. Shimray ana atam khuimira, awui atam chi kakungshida Bible pāmiwui hi Mrs. Philathing Khudai, Secretary, Veikhang Baptist Women Fellowship, ana khuimira. Bible pāmiwui thili Hangphut laa hi aja ishi Platinum Jubilee hiwui choir shitkhui khare hi ishi Khangkhui Phungchamwui Mother Church akha sāda Khangkhui Phungthar Baptist Church ashina khuimida khaleina. Chieina ashiwui eina Hangphut laa chi, ashiwui masot laa china Hangphut laa sāhaora. Chi akup ngashida arui ngayāwui kala aja haophok kharewui welcome service wui speaker hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA, ana atam khuimira. Awui topic na Celebrating 75 Years of God's Faithfulness kajili ana matuimira. Chi kakupngashida khangachang laali, khokharum laali 462 chi sāngarumra. Khangachang seihā hi khayāshi kapaiya Reverend Abel Shimrah, Pastor, Nungshong Khuno Baptist Church, ana sāmira. Hi arui ngayā, arui ithum sāngarumki kajiwui program kasheni kachithei. Chieina arui mathang mathang zatda mamanda mathang hi ithum chakmai kachithei atam khuisa. Arui atam hi ithumwui khayāshi kapaiya Jubilee wui Planning Committee wui Chairman S.C. Ramtharli atam midalei. Aja ishiwui Khangkhui Phungcham Baptist Church wui Platinum Jubilee li ithumwui role khuimiki kajiya, khipāna khipākhala kaji chi katheili thengrok sāsālapai kha, machitheimi kha maringphāmara chiva ina chitheimihaoga. Khare sāda ithumna aja ishiwui Jubilee wui masowabing jaole. Ithumwui arui program pāda kupsangmihaira, ashi mate chi hili kāmiranu. Kharena S. Thanmi, arui Phiran khangkāmi kahai paina. A hi ishi church wui founder awo Khanang, oda awui naomayara khararna. Aja ana Phiran khangkāmidalei. Kakhane sāda S.C. Solomon, ana Phiran akhama kupthang ana khangtāmira, ala church wui founder wui naomayara kharar akha pammi, Ningchui, awo Ningchuiwui naomayarana. Kakathumali Lungkui, ithumwui memorial, ajawui memorial stone, Lungkui lanmiki kaji. Awo Shongteo founder wui naomayara Raingam, S.C. Raingam, ana, china awui naomayarana. Kakathuma khamateli Reverend T. So, ala founder wui naomayarana, kharara, avāvali T. Maringmi. Founder ashi matina, S. Khanang, S.C. Shongteo, hi thuda dala, S.C. Ningchui, T. Maringmi, S. Khanang ashi matiwui naongarā khararbingna, athum avava. Chieina ashi matina shongkharāmilu, S. Thanmi, S.C. Solomon, S.C. Raingam, T. Iso. Nashi matina hi stage shongkakāmilu, yarui katongnala, ithum chakmaili theingarumkhavai sāsa. Nashi mati hi vākharāmilu. Chieina athumli, church na, ningkashi ringkaphā, kala ningyāngkhong avāva ngarāwui, sāmikahaiwui ningyāngkhong ringkaphā, azak sāda, athumli, church na, kateowa ot, chakmai sāda, kachithei sāda, chitheingaiya chi, shongkhuirāmiranu athumli, mathang mathang eina, ishi yaokahomana athumli ngahānkāmiranu. Ithumva ishi shong aja program ngalānaobingna kachon mangvai, shanao mazangpailākmara jikahaina. Shanao kazang chi mathāna lei kha maringphāmara jihaoda. Ishi yaokahomana athumli, ishi ava khuikāmiranu, ishi yaokahoma, local wui yaokahoma pastor ana athumli church wui ningkashi khami hi avava chi ngalānmihaoranu. Mathang mathang, awo Solomon wui, Thanmi, Solomon, Raingam, Iso. Is Thanmi, khareva china yarui hāngngaira, kakhane hina S.C. Solomon. Kakathumva eina S.C. Raingam. Achongram kajipaina Reverend T So. To. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ara kakhane sāda, aja ithumwui phanit hiwui matuimi sāmiki kajibing, athumlila kachungkha chitheira, khare hi, khare nama Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA. Ojānala ishong, azak, kachithei mihaosa kharā ningmiluno. Kakhaneli, Mrs Shaingamla Ronra Shimray. Mrs Shaingamla Ronra Shimray, china, iram eina hāngsa Shaingamla shong kharā miruno. Shaingamla Shimzingda leisāna, ara shimpan thuihaida, Ronra Shimray jimna, ramnao tongli, ishi church wuili, shanao ngachaili, kala local, ishi local church wui ngachailila theology, BD tamkhui khare akhana. Chieina, ajala church wui field li a ot sāda leihaoda, chiwui ringkaphāla sāda ramnao saikorana, o shanao khare akha sādala kala church wui ishiwuiliva, la Bible katam maitanglāka, no? Chieina ali ithumwui matuimi akha sāda samphungra kaji ramnao katongna ringphālāk eina, mathānlāk eina sangkhamina ringphālāka. Thāda shanaona chi sālala, shimpan eina sālala, ramnao akhana chieina ramnaonala leishilāk eina homi, ana ringphālāk eina ngahānkāmi vang. Ningyānglāka, hi Varewui ningyāng khaung kapen kasālākra da leishi zangchaowa. Kakathumali Ojā Remember Rimai, Reverend Rimai hi a, ajiva atam makachā leihaoda, marārthura akha marānaora, chieina, awui chi akha machitheimihaoka. Ani khanili, church na ningshi, zatkhanao, chitheika, athumva, church wui ministry zatchonchon eina present kaji hiva, gift kaji hiva, sānkahai chānna Ojā Thotnao kajang. Hal, sānkahai ot chi, sākha, sāpai chuna. Chieina kateokha, aniwui gift, akhaship chi khokha miruno ningshilākra. Cho. Ningshilāk haira. Akhamana khanaoda mathang mathang sāshonra kha ajala katonga khi masārar sālala ngayar ngayādava sākhavai sāhaosa. Ichiwui ajiwui church wui Tangkhulwui church wui program hi jong, katong khangkhantak leihaoda, arui rālaga akhama chot chihaoki kaji, hishong program akha liang rumang wui jong lei. Kathāla matailāk eina, aruiwui ithumna jaoka, makachithei in general na chitheikhavai sāhaoka. Ithum mi avai eina limkar sālala, so sāmiki kajibing, kala matuimiki kajibing chitheimihaira. Arui ishiwuili program khangatei part, aruiwui ngazinli program singkāmiki kajili part khuimiki kajiya, seihā sāmi, haokaphok seihā sāmi, khangachang seihā sāmi, kala Bible pāmi. Ojā, arui ngazin welcome service wui Bible haokaphok seihā hi Ojā Ngamsha Kashung, ishi Nungshong Khullen Baptist Church wui yaokhamana akhashina khaningkāmiruno. Ningshihaira. Kakhaneli arui Mrs Philathing Khudai, Secretary, Veikhang Baptist Women Fellowship wui Secretary na, ana khaningkāmiruno. Aruiwui Bible ana pāmira. Kakathumali khangachangwui seihā Reverend Abel Shimrah, Pastor Nungshong Khunou Baptist Church. Ningshilāk haira ojāli. Aruiwui program chi athum singkāmira kha, khangateila akhashida yanghaosa, mi kathāda leimeikhala jila. Arui ngazin, so far arui eina rāzangkahai, tarākha rāda khaleina shongfali jong so far rāzangkahai ying chili, yaokahomabing, pastors, associate pastors, kala assistant pastors bing. Hili rāngarumkahaibing, arui eina zangda rāngarumkahaibing, akhashida khanganingkāmilu, yangngarumhaosa. Pastor, associate pastor, assistant pastors bing. Oh, ningshilāk haira. Nathumwui gift akhama, athum arui chibing matheingasakla sānase. Chieina ishiwui former pastors bing, chi ishiwui local yaokhama sākasābing. Arui yardong zangai mong zangkhan lei, da rāzangkahai mibingna shikha kashida khanganing kamilu, achak ava ja khamai theinaore. Athumwui program la lei yong. Kha aruiva kayā ngwai khala chi lam thengkhan lei, akhashida thengngaiye. Akhashida rāzangkahai mina khanganing kamisālu jo. Former pastors bing. Okay, ningshihaire. So far, arui changva mi chungda marāngaranga, athumwui local wui, khararnao, athumwui kachungda khararnao sāhaida ngathor rānangnao kei ngarā marānang kajila leiya. Da akhama, athumwui atam atam chi athishurdala katongli chitheimināo kei. Ara khangatei churches wui youth wui eina rāda khaleibing, ishina invite sākahai youth bing akhashida khanganing kamilu. Youth eina marāli, marāthu. Women wui eina, oh, youth wui eina jang. Ningshihaire. Women pāshi, women wui represent sāda khalei chibingna khanganing kamilu jo. Jo, ningshihaire. Ara pastors bing khayabingwui, ara ina kathei thākha individuals, delegates, khangatei ishiwui youth, women machila deacon la pai, church member la pai, church wui eina delegate chihoda rāda khaleibing, akhashida khanganing milu. Churches wui delegates bing. Oh, ningshilāk kahai jang. Anao mathiuda ara delegates la maningmana, matailāk kahaiya. Ithumli, ithumwui church, ishi church da, leishilāk eina achiwui phanit hili Varewui masotla sāmi khavai da ishi tangkaokahaibing. Jang. Chibing chi, ishi arui ishi Pungthar Church na arui wa jang, ishi Kangkhui Pungthar Church, ishi Mother Church la ngasāya, Mother Church la ngasāda ashili achi ithumwui choir seat la ashili khuimilu khavai kapoli ashina mathāntom eina hithāda ithum ringphā khangarum hili ithumli masotlāk einala, haklāk eina contribution mikhavai khamayā mihaoda, ringphālāngda ishina akhashida khanganing kamihaosa. Oh, ningshihaire. Ishi local church wui pastor Ojā Phungkan R Shimreiwui, Reverend R Phungkan Shimreiwui kha local church, Ngainga Baptist Church wui choir lila, leishilila, nashinala kharāmilāklu jihaoda ashila ngalāngzālāk eina lei, chithāla ashila rāda lei, chieina nashi, ishi Ngainga Church wui choir bingla akhashida khanganing milusa. Yo, ningshihaire. Ara, hiva naram tuina ma, nathum mashākapai sāhaora. Ithumwui avaram, kala ithumwui church, Kangkhui church wui member ngasāsālaga, atam athishurda shimpan thuikahai, ram ngatei ngateida thuikahai, ithumwui former members jang, ithum ringphālāk eina church li, ithum okthui ngarumsā, ngarumsālaga, ara, ichāwui ot mangā, otpam kala shimpan rampan eina ngatei thuikahaiya, sonaobing, achon amei ngarā ungserda lei, nathumna akhashida khanganing kamilu, shimkhurwui ngasoda naongarā, khara, apreiva or ngarumda ungda khalei, katonga akhashida khanganing kamilu cho. Shamlāk kahai ishi church member, yeah. Cho. Ningshilāk haire. Achiwui hi eina tang sāra. Akhama ngathor shong, mathang, mathang, mathang chi yang, ithum yangvut yangvut kahai sāluira. Ithum katongana nathumna hithāda rāzangmi vang ningshilāk haire, nathumli arui machithei khangkān leisāla. Chi mind masāmilu, akhama mathang mathang program athishurla singkha mamān khavai sāki kaji kapona, ningshilāk haire. Yāmeilu. Yāmeisei. Proho Varewui mangāli nathumva kathara yurna. Proho nathumwui Varena okathuili khalei miyur saikorawui ngachaili nathumli awui miyur sākhavai kapangkhui kahaibingna. Nathumna yur kateili mi chungkhameiwui vang Prohona leishida kapangkakhui maningmana. Hāngsa jiakha nathum teomeithuiya. Varivarāwui leikashi, lukhamashan manga eina Khangkhui Phungcham Baptist Church wui ringkaphā nitrei, zingkum 75 khuirākhamiya ithumwui kasā Akhava chili rimeithuida masot khayāmida lei. Atamna maphāthuda Kala December session sāhaoda, ithum ngalang kachar chi machukvālaga, kazāt kashi hila machukvālaga, program committee bingna church 47 kapangkhuilaga, aja ithumwui Platinum Jubilee hi church 47li invite kasāna. Veikhangda leiya, Veikhang Baptist Fellowship, Veikhang Baptist Women Fellowship da, chibingwui kathānabingli hoya. Ithumna 47 church kapangkhui kahai chi, TBCA mang maningmana. Ithumwui rui nganaili leida khaleibingli ithumna hosanga. Kala ithumna TDA wui staff bingli atam atamli sakrumhaoda hoya. Ithumna atam atamli THP li sakrumhaoda hoya. Hithāda hokahaiwui ngachaili, kasaka atam, church khalattawui program leida khalei, association program leida khaleiya saikora chila, Khangkhui Phungchamwui vang khakshokmilaga, nathumna kasaka atam khuishokmilaga, rāzang kahaiya ojā ngarā leikashi invitees katongali ringphālāka, ningshilāka. Chiwui alung chili ithumna Yollali hoya. Kala ithumna former pastor wui family li hoya. Zingkum mirarna, rarmamānda kasak kharar kachungkha leisālala, former pastor bing preikhar eina rāzangkhami chiwui vang, Yollabing gaharali, naongarāli thanungkhami chiwui vang ringphālāka, ningshilāka. Ithumwui leishiya Reverend Doctor Mathotmi Phasā, Executive Secretary, Association wui staff katongali rāmikhangai hoya. Ojāna thānda khayāshi khangayi ithumwui leishiya Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary, kala Reverend Themsang Horam, Education Secretary, Church Coordinator Vareyar R Shimray, kala ithumwui driver Amon rākhami chiwui vang ringphālāka, ningshilāka. Ningshilāka kaji hi zangser haira da khui. Ithumna ringphālāk eina ngarailākda khaleina, nathumli sāmingailāk eina sāmi mamānra. Sāmiser maji maranglāngda sāmi mamānra. Ishi Khangkhui Phungcham hi taplāklaga vāshunglāka. Thaksāsi yam mavāshungmara. Aramna katheili langmeikharda ina thei. Taplāklaga vāshunglāk haowa. Chiwui vang eina ngarānkahai chili mathang mathang sāmiki jihaoda, kapi kapamlila, kashak kazā khangarānlila, thāda mathang mathang rāfura. Chieina leikashiya ojā ngarābing, sāmingailāk eina sāmira da ngaraikahaina. Khaleilei khuishok kahaina. Chiwui vang eina ithumwui guide leida lei, usher leida lei. Kala hili Jubilee Committee bing, deacon bing, functionary leida lei. Hāngmi mamānlaga kapi kapamla ringphālāk eina sākhuisa. Kala ithumva aja eina zatkhang miphok hailaga 17 ngathor eina tangda semping kahaina. Maunglala thāda paisa chi mahanluimara, zatthuihaora. Ina hāngkhangai pava, Yollawui naongarābing, Yollawui shimkhurbing, delegate sāda rāzang kahai nathum katongali ithum chieina tangda ngarānda lei kho. Yang, nathum kapi kapamla pai, phakazāla pai. Ringphālāk eina ithum pamngarumlaga, Varivarali masotmingarumlaga, Platinum Jubilee Khangkhui Phungchamli rākazangwui sokhami hi ithum katonga samphangrumsa kaji hi leikashiya shitkasanga saikorali Khangkhui Phungcham Baptist Church wui yaokhom masāda ringkaphāwui salam, welcome tui hāngkhangaina. Somiranu. Amen. Aruila ithum mathang mathang zattāluishitsa. Arui atam hi Bible pāmivali atam mida lei. Bible pāmiva hi Mrs. Philathing Khutai, Secretary, Veikhang Baptist Women Fellowship, ana khuimira. Awui akup ngashida Hangphut laa hi ishi choir pashiwui eina masot laa nganāngarumra. Chieina Hangphut laa sālaga, Hangphut laa chi akup ngashida ithum aja ngayāwui khayāshi kapaiya matuime Reverend Doctor Mathonmi Vasha, Executive Secretary TBCA, ana atam chi mathang mathang rākhuimiranu. Arui ngayā matiwui Bible text ithumna pāngarumsa. Khare sāda Khalatlui akhum 7, tuizā 6 eina thuilaga 9 eina tangda. Proho Varewui mangāli nathum kathara yurna. Proho nathumwui Vare okathuili khalei miyur saikorawui ngachaili nathumli awui miyur sākhavai kapangkhui kahaina. Nathumna yur kateili mi chungmei kahaiwui vang Prohona leishida kapangkakhui maningmana. Kha Prohona nathumli leikashiwui vang, kala navāngarāli ngashit kahaiwui vang, Prohona pamshapa pāng eina nathumli narkahai raopamwui eina thanshokmi, kala Egypt awungawui, sorry, awunga Pharaohwui pāng eina nathumli ngatangkakhuina. Chiwui vang eina theilu kaja, Proho nathumwui Vare chi Varena. Ali leikashibing kala awui ningkhami khamayonbingli tuingashit mayonkhami, makhangachei leikashi, thot thingthing haikhami makhangachei Varena. Aruila akha pāngarumshitsa. 1 Thessalonica chapter 5, verse 24. Nathumli hokakhuiya Avā ning katongana. Ana chi sāmilākra, pāshok kahai, nganākhui kahai saikorali sokmi ngasāranu. Amen. Laa khamathā, Varivarana mikahai akhon, aja Khangkhui Phungcham Baptist Church wui ava church sāda, khamathā ringkaphā Varivarali masot khamili sharuk khuikahaiya choir li ningkashi midalei. Aming eina yangakha Khangkhui Khullen, Khangkhui Phungthar jiakha Khullenna rarmara wo. Kha Phungtharna rardalei wo. Ishiwui Vareshi rinli, manglā rinli, zingkum 10, zingkum 10 rarda, Vareshi sārida, avuvu, avu avā sālaga nganaomi kasā church, Khangkhui Phungthar. Aja awui naomayara, awui naoli, hithāda lumlāk eina rākathān theilaga, iwui shong einala ringkaphā ningshi phongshokda lei. Rākazang saikoralila luida, Khristawui ming eina, i khalattawui, iwui shimkhur, ina sāngarumda khaleiya association, TBCA wui workers saikora, kala churches, member 50,000wui mayuk eina, Khangkhui Phungcham Baptist Church yaokahoma member katongali ringkaphā salam khuirāda lei. Ajawui ringkaphā nitrei, Khangkhui Phungcham Baptist Church Platinum Jubilee, 1946 wui eina Varivarana ithumli khi sāmihaira khala da phālaga, shānlaga, aja rāshungda Prohona ithumli ngayurrākhami hiva, mamalaikapaiya, ningshi phalungki kaji, masotmi phalungki kaji, Varivara lāka da shānkakhui eina ngasoda, ira mang maningla, kha ili ringrumda khaleiya khongnaibing, ngasotnaobing, association wui, kala rida mathālāk eina church chili thānrā kasā, church hi thānrāda aja rāshungda ringngasak kahaiya khamataiya yaokahomabingli hokhuilaga, seihā sāngarumkhavai, masotmikhavai atam samkaphang theilaga kachangkhat ithum ringphai. Varivara chili masotmida lei, khayākashi katonga mikhamina, mathālāk eina aja Khangkhui Baptist Church wui yaokahoma Reverend Phungkan R Shimray, ana thānda, deacon bing, kala Jubilee wui committee convener na thānlaga member katonga, nathumwui ngarān ngayei Varivarana zangmida, ngarānkahai khangarān chi ungshunghaira kaji shānkhuilaga, kala member katongana ichichāwui sākashap sāhaira, ichichāwui sākachuk, ichichāwui khalei khuishoklaga ot ngarānhaira, ringphālāk eina haophokhaira, akhama hili mila chungmeira, hor kachina ringphāmeira, aruila ringphāshapda lei, kha mathang mathang ringphāvāra da shānkhuilaga, aja rākazang katongana ithumli ringphālāk eina welcome sākakhui vang, hokhameiwui vang, kala leishimida sheba sākhami, sāmikida khalei katonga zangserlaga, ringkaphāwui haklāk kahaiya pāng kaphesina. Khangkhuili ringkaphāwui pāng kaphesa. Leikashi phongshok, khayākashi phongshok, ithum arui ngayā khararnaobingli, kala Varewui paopho sāda kharā ithumli leishatwui gift la mihaira. Chi leikashiwui khayākashi azakna. Ningkashi chungkha mida lei. Chieina ngasoda, aja ngarānda khalei katonga hi theilaga, church va maningmana hi, ramwui hall, community hall marāowa, maningmana chang. Kha hi Varivarana leishida, kha ram kachungkhali hall government na sāmi, kha nashiwui khamathāli zanga. Naramna sākhuithei kaji ka, government na leishimeihai chungmeida mingai lam theira yang, hi khamathāli zanga. Chili maram khani lei. Akhada ningtonglāk eina, khami lan chi mathālāk eina haisangla sākakhuiya kha. Akhanava, lāngdala haisanglaga mathāmeida sākhuiya kha da ngavai. Chiwui vang eina, community hall sākahai kachungkhali vāzanghaira, kha nashiwui hi Khangkhui Khullen Baptist Church wui, village wui hall hi khamathāli zang. Chiwui vang ringphai. Chi ning kathar akha zangda lei da i shānkhui. Hili guest house khamathāna kuprāda lei. Pastor na hāngda chi kup house hi ja meeting phungkhavai ngachikhavai akha lam leimidangda lei. Chithāda Varivarana sokhami ram hili government na mingyan zangmilaga, ithumwui ngalei hili rāsangkhavai khuikharā hi ram hili sokhami kahak kasamphangda lei kho kaji shānkhuilaga, Varivara chili ningshikhavai apong kachungkha lei. Leikashibing, aja hithāda Jubilee khamayonli iwui wuklungli ina hāngshokngailāk kahai pava, Ojā Phungkan hi Zingkum eina kala ot manga experience eina yangakha senior na. Naoshinao fui. Ithumwui Tangkhulwui akha leida chang, naoshinao kaji. Zingkum eina shānakha, awui experience eina yangakha, naoshinao fui. Kha, ojā hi Varivarāwui sokhami samkaphanga khamahai mina. Khiwuivang khala jiakha, awui pastor ministry li, aramli assistant pastor sālaga, ali pangshapmeida pastor akha sā, church kharena. Hili ringkaphā khamathāna, khayā kakā nitrei, khamayon samkaphang hi khamahaiya. Okathui tui eina khamahaiya mina. Varivarāwui tui eina sokhami mina. Chiwuivang eina, pastor kachungkhava, kaikhava, Jubilee mangasā, masamphanglākla thuikahai khavai jikho. Vāzangkum, vāzanglaga, achākum, kharekum, Jubilee mayonhaisāda, anavākumwui eina shānphoklaga, Jubilee marāshungran kazat thuihao. Kaikhana, vāpampamlaga, Jubilee nganaihaora, kha kasāng kapamhaoda, atam marārang kathuihao. Da Jubilee masamphanglāk kaji pastor ngavai jikho. Kha ojāva, first, awui ministry, Jubilee, ringkaphā Jubilee samphanga. Hi, Ojā Phungkhan, Proholi masotmi khavai kachungkha lei. Chili ali ngarumda, ila ringkaphā lei. Aja, TBCA li, Executive Secretary sāda ungkapam hi, atam hi Tangkhulli Varena somikahai shānkhuilaga, ningkashi khami, centenary khamayon atamna, platinum jubilee khamayon atamna, jubilee wui jubilee, zingkum kachida jubilee hi tharāwui atam khamayonna. Chikathā atamli, association li, Varivarana apam chikamida ungpam kasā. Chiwuivang eina, iwui khangazan kayākha leisālala, association wui kathāna kasā haoda, kala church li otram ngasoda haoda, Khristawui ming eina apam chikamilaga, jubilee katongali apam khamathāva mi khayāmilaga, hithāda ngarum khangasak hi, Ojā Khan thāda ila sokhamiya khamahaiya mi. Chiwuivang eina Varivara chili yangtālaga, hikathā atam samkaphangli, thānkasā, ringkhangarum samkaphang, ministry li khangarum samphanglaga, ringphāna kho da, Varivarali ishipāwui eina ningkashi mishonna. Ajala, hikathā atam hili, Khangkhui Phungcham Baptist Church na ningshoklāk eina khayāmilaga apam chikamida khalei vang, ringphāi ningshi. Chieina ngasoda, ithumwui ot manga kachivali, ithum akha eina akha katongarokchingda, Varivarana ningyāng khaung chili, ana sāngasak khangai chili, kahāng nganālaga, pāngsetna ka otram ngachungrum shonsa kaji hi, iwui shong eina latluida, chivao kashokna. Aja, Jubilee khamayonwui ringkaphā hili rāzang kahaiya mi kachungkha, ayur kachungkha jira leiyang, kaikhana pastor shimkhurra, kaikhana yorlaowui mira, khongnaira, kachikathā program li zanghaoda, ngatei ngatādawui, ithumwui ministry li zatda khaleibing rāzangserda khaleina. Ithumwui ngachaili kaikhava, phuti kahaiya, phuvā kahaiya, ishi Tangkhulli makashāla zangsāra, Meiteili, kachikathā apamli vākahaila zangsāra, athum shimkhurli ungzangda khaleina. Ningolbingli unghaingailāk eina awoshili ungzangda khaleina. Chieina ngatei ngatāda ungzangda khalei atam tharanli, hithāda Varivarawui paokaphā shokkhavai apam khami hi, ina tangzā khuilaga aring ayā eina akhamang ngathor, Prohowui paokaphā chi hāshokkhavai seihā sālaga, ngaranlaga rākazang hili, nathum katonganala Prohowui paokaphā hi shākakhui eina ngasoda manglārin pheikar akhamanglala karkhuiya ngasāranu kaji hi seihā sāda kharāna. Chiwuivang eina rākazang katongali iwui seihā kasā kapo pava, hili kazipda Prohowui paokaphā khanganā tharanli, Prohona nali sāngasak khangai, nganākhui ngasak khangai chi nganākhuida, chiwui athishurda ringshok khavai Varena pangshap miranu. Seihā sāsa. Kaphā Varivara, ithum phāmeithuihaoda kapangkakhui maningmana. Ithumna themmeithuihaoda kapangkakhui maningmana. Kha Varivara nawui ot manga leihaoda nana kapangkakhuina. Nava faithful kasā, nava ning katonga Varivarana, leikashi Varivarana da shākhi sākhavai narao pamli nganingda lei. Manglā Kathar pamrao khuimilu. ithum katongali somilu. Jishu Khrista mingna kapona. Amen. Jubilee khamayon tharanli, hakmahāmeikap kaji ot manga hi khikhala jiakha, moreiwui eina ngatangkhui khami, thangkhamangli leikasāwui eina kahor khuirāmida, kahornao sākhangasaka Varivara chili, nana ili huimida, ili nawui nao sāngasakda, Varivara ningshiya da, Varivarali masot khami atamna. Ali ningshi khami atamna. Prohona ili khi sāmihaira khala da phaninguilaga machukkhuilaga, Varivarana ili hi sāmihaira da shānkhuida, masot ningkashi khami atam hi Jubilee na. Varivarana rāhokhui tharanli, ana atam atamli awui darkar khalei athishurda, Varivarawui rao chihorālaga, shichinlaga, awui church semkai. Achang Awo Thanmi, Tangkhulli aman kasaka, Tangkhulli aman kasaka awo akhana. Awoli azak theida sāngaira, kha awui aman kasak hi kayākha kasak khala kaji hi, zingkum akha lāngaira ina ali theimei kaji hi. DC office li documents khamayonna pa chi awona. Tangkhulwui record, khukhuwui record, kasing chi awona. Khang ichamcham hai aman kasaka mi maningmana. Kha Varivarana talent milaga, rarhaira, ina spec masangkha i matheimana. Awona spec masangla laklak phāda lei. Awui office li vākha ana spec masangla laklak phāda lei. Ina spec hi masangakha maphākhui theimana. Varivara sokhami sangkapanga awo, aman kasaka awo. Varivarana somida, chikathā, atam atamli shikachinna mi lei. Awo ngarā thang hili mati, kakhanganing, ashi matiwui avā ngarāli, Varivarana shichinlaga, church phākashokna kaji nawui khararchanna. Chiwui chili, mathang mathang, pastor chihorālaga, Varivara rao chihorālaga, aja rāshungda hithāda khaleina. Chiwui vang eina, thuikahai atamli, Varivarana shichinlaga, ot manga khuikhangasaka, Varivara raobingli, phaningungda, khayākashi mida, ningkashi mida, shimkhur chili, kala mi awui sāmikahai vāmikahaiya shimkhur chimang maningla, awui Varivara chili ningkashi ngasoda, mipā chili phaningungda khayākashi zimiksho. Naongarāli, avāli leikashiwui khayākashiwui naongarāna samkaphang atamna. Chiwui vang eina, aja zimiksho hiva, Jubilee hiva, ningshi khangarok, leikashi phongkashok atamna. Varivarana nali rāhokhui thang, Prohona ili khi sālu jikhala, khiwui vang rākahokhala kaji hi, zimiksho hili phaningkhuilaga Varivara khangkhuili, Varivarana khi sālu da hokhuikhala da machukkhuilaga Varivara, i nawui kahāng nganāra, nana sālu chi sāra. Nawui kaphaning eina vailu da, awongarāna misangkahai chi, iwui mirinda latluida, Prohona matuiluishit khavai, ili kasāvai milu da latluida mikasang atamna. Ili hokakhui chi khipākhala, ishāvāli hokakhui chi khipākhala da phaningkhuilaga, i nawui nao sāda okthuira da latluida mikasang atamna. Matailāk eina, Bible li yangakha Jubilee khamayon hiva, leiman kokkhame zingkum, raonaoli chihokhami atam, yangshi yuishi khangarok mashit kakhui atam, mangahānla leikasābing mashitkhuilaga, Varivarawui miktālila, mikum miktālila khangaruma atamna. Raonaoli chihokhami eina ngasoda, awui ningkhānmida, awui mirin chili ringphā khangasaka chihokhamiya zingkum atam. Jubilee mayon kuma, leiman kokkhami atamna. Na eina a maringphā khangarok khalei chi, Jubilee liva ngarumkhuilaga, Jubilee atamliva ani mayāngaroklaga ngashim kakhui atamna. Chi Jubilee na. Chi aja Khangkhui Phungchamwui vangna. Chivang eina mayonda khaleiya zingkum 75, Varivarana ithumli yurrāmi kahai, phaningkhuilaga masot khami zimiksho da, nitrei hi mayonra da ngarān kharā hi Varivarana aja arui eina phoklaga ungshung ngasak kahaina. Celebrating 75 years of God's faithfulness. Varivarana 75, kum 75 ngayurrāmi kahai, ningtongda, leishida sāmi kahai phaningkhuilaga khamathāna zimiksho chi ajana. Chivang eina mikahaiya topic, hili kapikahaiya theme hi yangakha, zingkum 75, Khangkhuili, ram hili, ngalei hili, Varivarana khi sāmihaira khala da shānkakhui zimikshona. Shānkakhui kajipava, Varivarali yangkālaga, Varivarana nana da credit khayā katonga chi Varivarali khami zimikshona. Na khuikhavai maningmana, ali khami zimikshona. Jubilee zimiksholi, ili makhayāshimana, ili gift rida mamimana. Iwui aming rida makapimana. Ishāvāwui, ishāwowui aming eina ili chi masāmimana da kharar khangarok atam maningmana. Varivarali yangkālaga ningkashi masotmida, Varivarana sākhami vang eina i aja hithāda kharing kho da Proholi yangkālaga masot khami atamna. Chi Jubilee na. Chivang eina Prohona mayāmida ithumli aja Jubilee sākhangasak hiva, Khangkhuili Jubilee mayonkhangasak hiva khipākha maningmana. Jubilee kaji hi Varivara eina nawui khararchan kasā zimikshona. Jubilee khamayon hi Varivarana nani khararchan kasā zimikshona. Ishāva ringda leilakha, ishāva ringda leilakha ina shim ungkachida, shim ungkachida, shimli sāngda maungpamda da thangkha khani thangmang unghaokida, ngashun ot mangā vāhaoda, ngayā shong, ngayā shong, mapirangla ngayā shong, pung akha khani, meiphungli mei sālaga, zingkum chiwui sākahai, sāki kachi khararchan ungsai. Saklāk eina samkaphang atam chili, ishāva ini kachungkha khararchan sākhuida, hina phāmeira, chithāda, o chithā kho, chithāhaira kho, lui chithāhaira kho, ashee chithāhaira kho. Chi maram ngazeklaga, ini saklāk kahai atam khui. Seihā sāngarumma. Aja zimikshova, Varivarana nani khararchan kasā atamna. Leikashiya Khangkhuiwui member bing, yorlali leishilāk eina, ngasotnaoli leishilāk eina hongda khalei chiwui vang ringphai. Kha Tangkhulna nguikahai khalei ina yanghaowa. Jubilee li yorla khaung vang eina, ngasotnao khaung vang eina, sheba sākhami, sheba sāmitheilāka. Tangkhulva sheba sātheilāka. Chivang eina, yorla unghaoda, awui naongarā unghaoda, awui shimkhur unghaoda, ngasotnao unghaoda, athumli sheba sāpamala, Varivarali khararchan masākhuila hankahai tarākha lei. Chi maningmana. Shimkhur, chinaongarāwui khararchan kha, Jubilee hi, Jubilee hi nawui vang maning. Jubilee hiva, Varivarana nani khararchan sākhavai atamna. Chivang eina, hili kapikahai chi, zingkum 75, Varivarana nali nganaorāmi kahai phaningkhaunga atam china. Chinaongarā khararchan sākhavaiwui program sem maning. Khararchan sākhavai, chinaongarā khararchan sākhavai, luiwui maramli, lamwui maramli, shangnao maramli khararchan sākhavai jiakha khangatei atamli ungnaolu. Ajava, Varivara, Khangkhuili phākakhui Varivarali khararchan sākhavai khaungna. Iwui topic arui eina akhamang thor ngasunra. Ngathor shong, Lot saparkhuira. Tangkhul mirinli, Varivarāwui mina da, arui pākahai chi, Varivarāna kapangkhui kahai mina da. Miyur hakhaoda kapangkhui maningmakho. Themhaoda kapangkhui maningmakho. Kha, awui ot sāvai khavai kapangkhui. Atang awui thanmina, khangkhui rai kapanga, sākashe ramda katen mapanda lei. Sāshida leira. Khiwuivang khala jiakha, Phungthar pāshi zingkum 15li Vareli khuisanghaira. Nashi huilāk eina samphang. Khamarar. Kameoli khamarar. Kameoli leikashi. Khamarar ram sāsāra. Kha khamarara, Varivarāna khamarara pa chiwui ning chorkhai ngasaklaga, Varivarāwui mi ngasāthanghaira jilaga, aja rāshungda nali khi sāmihaira khala? Naniwui business. Varivarāna naniwui ot ngarut kali vāhaira khala kaji hi machuk ngarumlaga, Varivarāli ningshimi khavai zimikshona. Prohoya kaphā Varivarāna. Nana kaphāwui vang eina kapangkakhui maningla, ana kaphāwui vang eina. Nana kathemwui vang eina kapangkakhui maningla, kha ana nali leishida, thāda leishida kapangkakhuina. Jubilee khamayonli, hi maphaningkhuithura kha, hi matheithura kha, na kachangkhat Varivarāli matheiranga. Zingkum 75 kashung kahai, hili kayākha leikhala, ina phaningakha khalei marāwa. Reverend Iso, kahaira marāolai ina phaningda lei. Ojā kahaira re, kahaira chang. Ojā Iso Long thāda, zingkum 75 kakahaiya khararnao, arui rāzang kahai, apāng khang yangsāna. 75 years kakahai khararnao kayā kada leikhala arui apāng khang yangsa. Ojā Iso apāng khanghaira khangatei. 75 years and above. Khani, Awonam, ex-pastor. Animangla, arui kada lei hi. Othaimi namngarangla. Ya, che, chingna che. Kapikida sāda lei de. Nawui mirinli, na pharāda thang eina, Vareshiwui shimkhurli rāpharāda kahaiya. Vareshi sokkatharli rākapharā naongarābing, Varivarāna somilāka. Ava avā, Proholi hamsangda misang kahai naobing, sokhami samphanglāka. I khangkhui tarākha matheilala, khangkhuinao kathei. Khangkhui ram kahakla maningmana, Tangkhulli shānakha kahak maningmana, kha officer tarākha lei. Ratio eina pākha, khangkhui pāshiva officer tarākha khaleina. China kathei, iwui katheina kahāngna. Ina makathei tarākha leisāra. Chiwuivang eina, ram hili Varivarāna rāho thang, khi tuingashit sāda rāhokhala? Nana thei, nana thei, naramna thei. Chiwuivang eina chi, Prohona rāhokhui kahaiya mibing chili, ana rāho thangna thuilaga, aja rāshungda, awui leikashi chi makhuithuihaimakho. Awui faithfulness, awui ningkatong, awui nali ya jikhangai ning chi, aja rāshungda makhuishokrang. Khiwuivang, ava leikashiya, ningkatonga Varivarāna. Chiwuivang eina, ithumna pāching kaji, Lamentations, chapchat. Ithumna pāching kaji, Varivarāwui mangāli, ina hi marap marapli machuklaga yo. Prohona ithumli kayākha leishikhala jiakha, chapchat. Lamentations 3wui, akhum 3wui, 22, 23 li. Akhum 3wui, 22 eina 23li, hithāda kapikahai. Lamentations 3:22, 23. Prohowui makhangachei leikashi katang mavaimana. Awui lukhamashan katang mavaimana. Ngathor kachida athum chi tharchinga. Nawui ningkatong chi hakmahālāka. Nali hokhuida ngathuilaga, aja rāshungda ngathor kachida awui leikashi chi mangacheimana. Tharchinga. Varivarāwui leikashi chāmngai mangavāmana. Nava chāmngai ngavāya, kha Varivarāva chāmkahai mangavāmana. Athang ithum Bible pāmeiva, Vaikhang women wui secretary pāshok haira. 1 Thessalonians chapter 5:24 li. Khare Thessalonica 5wui 24 chili. Nali hokakhuiya, nali rāhokakhuiya Varivarā chiva ningkatonga Varivarāna. Ava ningtongchingra. Nali hokakhui Varivarā chi ningkatonga Varivarā, nali leikashi Varivarāna. Ava leishichingra. 2 Timothy chapter 2 wui 13 i pāngailāka, pāshokhaoka. Kakhane Timothy, Kakhane Timothy wui akhum 2wui 13 hi hithāda kapihaida lei. Ithumna ali mashitsangtheilala, ava ithumli ningtonglāka, kaja a khalatta maminamrarmana. If we are faithless, he remains faithful. Ithumva maningtongtheimana. Ithumva mashitsangtheimana. Kha ava khangachei mangavāmana. He remains faithful. Nava morei sāya, tuingashit sāhailaga, akhama kailuihaowa. Camp li vālaga, Varivarā iwui Proho ngasāhaoka. Aja thuilaga, iwui phasāwui ningkachāng masāluimara. I khamang kazāli angada horhaora. Thuikhanama kashak kazā mazāluimara. Mavārana pamjira mavāluimara da ning ngateilaga khukti zanglaga, chaplaga, Proho mangāli hamsanga. Akhama, shimung china, ngasotna ungthei kajina, latluida vātātunga. Funa malohailaga, satchangda maloshok-hailaga, zākhaluina ngaraichai. Nava chithāi. Kha Varivarāva nali leishiya jikahai chi, nawui kaphāna, nawui makaphāna, china judgment maningmana. Ava nali leikashiya Varivarāna. Khangkhuili zingkum 75wui mangāli rāhoda, Khangkhuinaobing, ina nali somira da hāngkahai chi, aja rāshungda a mangacheilākmana. Mangacheimana. Kharewui tuingashit, ara Varivarā hi Khangkhuinaona maphāthuda, sākhangai ngai sāhaida, Varivarā malung vāthaida, awui leikashi khuithuihaowaida da machukpaishina. Navā ngarāli, awo ngarāli hokakhui, awo mati chili hokakhui Varivarā chi, athumli leikashi Varivarā chi, achila Khangkhuili, naongarāli, aruizāli, kala chi leida khaleina, acham aram makhamathā mini ya ava zakashinda, ava mi mangāli mayangkapai mi leida machukda khalei nalila Varivarā leishi. Ava leishi. Chiwuivang eina, Prohona ithumli kayākha leishikhala jiakha, avāvana naoli, avā kasāda anao chili, anaowui kaphā makaphāwui vang eina leikashi maningla, avā akha sāda leikashi chi, Varivarāna nali leikashi chi china. Ina khararchan kachungkha Bible li yanglaga, khararchan kachungkha ngachaili, avāvana naoli leikashiwui khararchan, Varivarāna ithumli, nao ithumli leikashi khararchan hi Shimān kahaiya naomayara, suikhangaruiya naomayara, prodigal son china ithumli explain sāi. Naomayara china, ngakai kashi naomayara china, avāvawui eina iwui yer milu da khuiphungda. Luke chapter 15. Iwui yer milu, samphangran chi milu da avāvawui eina pokhuiya. Avāvana leishida awui samphangran chili miya. Awui kaphaningliva, awui samphangran chi himanga da phaningkhuilaga, awui lan, ana avāvawui eina samphangran chi hina da romkhuiphunglaga, katāvali vāhaowa da hānga. Awui ningkachāng sākhangaingai sāda awui lan kupkahai tharanli, zāmang khavai makhalei tharanli, Varivara awui leikashi ithumli kayākha khala da theikhavai khararchan hi thāda hānga. Naomayara china avāvali phaningunga. Ya, ishāvā, kala awui shimli zākhavai mangkhavai hiyākha. Avāva naongarāna zālaga manglaga taikahai chi, raobingna zālaga, raobingnala zākhuikahai chili tailuishita. Kha ina apam hili, i zākhavai maleimada, hok eina tangda, hokwui zat eina tangda ina kahaolaga, hokna zāda khalei chili ina karamlaga okthuida leida, ana machukkhuilaga, ya avā, i onhaira da awui ningli machukkhuilaga ana ngakarthuida, ishāvāwui mangāli i hanungra da ana ngakarthuida unga. Naomayara china shim ungshung khavai zatda katāvawui eina avāvana ngashan pamda ngarai pamda leisai. Kakhalatpava, naomayara chili miran, awui lan samphangran chi achonthang mikahai chili kupkahai maningmana. Chili kuphaisāsi kaja, avāva china nao chili romsangmikahai lan chi, china nao chiwui vang kuphaira jisi kaja, avāvana nao chili mangarailuimara. Kha nao chi ungrāda katāvali, avāvana ngashan khayang tharanli, nao ungrāda khalei chili avāvana mangaraiphamada yongvālaga vāngapamkhui. Naomayarana hānga, avā, mikumo mangālila, kazingramwui mangālila i onhaira. Avāvana naomayara chili ina hi pālaga, i ning sāzinlāk kahai, ringphālāk kahai pava, avāvana naomayara chili, i naomayara, na kachangkhat masāluimarala, na kachangkhat yonhairala da mangahānmana. Anaomayara chili avāvana, na kachangkhat ning ngateichaohairala, na phaningkhuihairala da avāvana mangahānmana. Kha khayangkhala, hanungkahai avāva, hanungkahai nao chili avāvana vamkhuilaga, awui raobingli holaga, yanglu, shimānkahai iwui naomayara hanunghaira. Mathāmeikap kaja kashak kazā, mathāmeikap kaja kashan kachon, mathāmeikap kaja pheihop, kala ana sangran, ana samphangran kutop khuirālu. Yo, awui samphangran khuilaga thuihailaga va, hi nganāmilu. Varivarawui leikashi, Proho Jishu Khristawui leikashi, katang mangavāmana chili kahāngna. Naomayara chiva awui samphangran pokhuida avāvana milaga chihokahaina. Awui shimlui chi khuiserlaga ram katāvali vālaga ana sāpharan kahaina, kupkahaina. Shimli awui yer maleiluimana. Kha shim hanung tharanli avāvana khayangkhala, ana samphangran kutop sangmilu. Ana samphangran pheihop sangmilu. Kashan kachon ngavaimilu. Mathāmeikap chi yaotaithatlu. Ringphāngarumsa, khiwuivang iwui naomayara shim hanunghaira. Athangva awui samphangran khuilaga thuikahai avā chi, shimli ungkaja samphangran leisālui. Ili kachungkha phaningngasak. Ya, Varivara ya chang. Akashida mihailaga, china kupkahai maningmana. Varivarawui leikashi katang mangavāmana. Khangachei maleimana chili kahāngli mo. Naomayara china, Avā, iwui samphangran milu, kajirānli, nei da miya. Pheisā hiyākha samphanga. Kuphailaga hanung kachina, nao chiwui samphangran milu chili fuya. Varivarawui leikashi, Varivarawui lukhamashan katang mangavāmana. Kupkahai mangavāmana. Chili kahāngna. Chili kahāngna. Varivarawui tui akha pāka. Isaiah. Isaiah marān. Varivarawui pao hithāda rāhānga. Isaiah 49 wui, verse 15. Na mangda khalei naoli avavana malaishapta, naopamwui eina kashok awui naomayarali malumashanmarala? Athumna malaihaisālala, iva nali mamalaimara. Pāluishitke. Na mangda khalei naoli avavana malaishapta, naopamwui eina kashok awui naomayarali malumashanmarala? Avava china, athumna nao chili malaihaisālala, iva, Varivara iva nali mamalaimara. Chili kahāngna. God's faithfulness. Varivarawui ningkatong, awui leikashi chili kahāngna. Ithum ngachaili, ava avā kahāng manganāmada thuikahai nao zangla? Ithum ngachaili, khali ramnaoli rot marat ngasak haoda, ramnaona khana mahekhai leila? Varivara miktāli arui ngayā suikhangri apā china, i ishāvāwui shimli ungra. I awui naona. Ina zāda khalei, ina zatda khalei hi mamashungthura. Hiwui shim maningmana. Iwui shimva chili lei da machukkhuida, phaningkhuida, avāvali khungtharanli, avāvana nawui lan nali miranmihaira. Nawui samphangran samphanghaira. Nawui yer maleiluimana, machi makho. Avāvana, naomayara na kachangkhat morei masāluimarala, na kachangkhat kahāng nganārala, kachindala mangahānmakho. Khiwuivang khala jila, naomayara chili avāva leikashi chi, achā khare mavāranglakha leikashina, arui hankhum atam eina tangda ngaraichai. Ithum ngachaili, nawui kaphaning chi khamachuk mungshungmada, Varivarali ngakashi kahai leila? Jubilee. Khangkhui Khullen Baptist Church Jubilee. Varivarali nganur kahai zangla, naongarā? Khangkhuinaobing, Varivarawui ming singda ringda khalei Khangkhuinaobing, Varivarali nungar kahai zangla? Varivarava nali manungarmarakho. Varivarava nali mamalaimakho. Awui leikashi mangacheimakho. Nashāvā ngarāli, nashāwo ngarāli leikashi chi, aruila nali leikashi ngaraichai. Nashāwo ngarāli tuingashit sākahai chi, aruila leifui. Makuphaimana. Chiwuivang eina ajawui Jubilee hili, ili hokakhuiya, iramli hokakhuiya, ishāvāngarāli hokakhuiya Varivara chi, ajala chichinga da Varivara yangkha, ya Varivara, ishāvāngarāli hokakhui Varivara, kha lumashanmilu. Varivara nawui ningyāng khaung hili, ili kha lumashanmilu. Ina nawui mangāli sāyon kahai, nawui makapen kayākha sāsālapai, pheomilu. Nawui leikashi mangacheimana kaji i mayāya. Naomayara china hankhung tharanli, avāva china awui leikashi mangacheithuda, awui khuthop sangkhami, pheihop sangkhami, mathāmeikap chi kachang kachon ngavai khami, asā mathāmeikap chi yaotai kathat, khongnainaoli hokhuilaga masotmi khangarum chi nawui Varivarana. Ithumwui ngachaili kachikathāna Varivarali nur ngaharda, phap matāmada, Proholi khonshi kahai zangla, Varivarawui leikashi mangacheimana. Atam kachivali ngarailaga, avāva thāda ngarai pamshonlaga, inao kathāna ungra khala da khangaraiya Varivara, nali ajala ngaraida lei. Jubilee na jihaoda, Jubilee na jihaoda, atam kasāngkha church maungkālala, aja changva church ungkākhui kaji zangla ithum ngachaili. Jubilee wui aming eina church rākakā mi zangda leila? Varivarava nali iya manungngai majimara kho, inao unghaira jira kho. Inao unghaira jira kho. Varivarawui leikashi, awui pāng khuishoklaga nali vāmkhuira kho. Varivara, i nawui shimli rāda lei. I nawui shimli hanungda lei. Khangkhuili hokhui Varivara chi, aja nawui Varivara, leikashi Varivara. Khangkhuili sokhami Varivara chi, nawui Varivara. Mamalailākki kaji Varivara kho. Seihā sāsa. O leikashi Varivara, makhangapata Varivara, nawui tui ngashit makaimana. Nana somira kaji somihaira. Khangkhuina kayākha shida chi shānkhuihaira khala? Khangkhuinaobing, kala chara kazangbing, Varivarana nali sākhami, sāmi kahai, shānkhui kathei mi ngasāngasakngai. Ningkashi mi katheiya mi chili ngahānngai. Ningkashi masot mi kathei mi chili khipākhana mahorhaima kho. Okathuili ringphāmeikap kaji miyur, okathuili ringphāmeikap kaji mi khipākhala jiakha, ningkashi mi katheiya pa, akhava katheiya pa chi ringphāmeikap kaji kho. Zingkum 75 makhangachei Varivarana ram hili, khu hili, church hili somi kahai, awui sokhami kānkahai mangavāna. Nashāvāli, nashāwoli, ana kahāng nganākahai vang, ana Varivara china ali leishida sokhamina, iliva, iva kahāng manganāmada, Varivarawui leikashi iwui thuihaira da kaphaning leila? Varivarava kahāng khanganālila leishi, kahāng manganāla nganu kazatdalila leishi. Kha sokhami chiva avā da hankhunga pa, hamkasanga pa china sokhami samphanga. Arui ngayā kachikathāna, Proho, ili kha lumashanmilu. Nawui eina yāmkahai, nali maishi ngasak kahai leikahai katongla pheomilu da Varivarali yangakha, khangachei makhangavā leikashi Varivara chi nali pheomikida, nali khuisangmikida, nawui ngalemli nganingda lei. makhangachei Varivara chi, aja nali somi khavai ngaraida lei. Sokhami samkaphanga Jubilee ngasālu. Varivarali yangkālaga, ajawui zimiksho khani thang khangalang hili, Varivarana nali somi khavai chi samphangkhuilaga shim hanungser khavai, Varivarana nali pangshap miranu. Leikashi Avā, khamathā atam mida ningshiya. Nawui makhangachei leikashi chi ithum kachivali tāshungmihaira. Tāshungmiluishitra kaji kachihān eina ngasoda, Proho, nava leikashina. Iwui Prohona. Iwui Avāna. Ili mahorhailākmara kajiwui ning khanganung eina ngasoda, nali ngayur zatshap khavai, nali misangshap khavai, ithumli pangshap khamilu. Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Ishi Platinum Jubilee wui khare service ringphālāk kala sokhami akha ngasāda kupsangrāda lei. Arui program hili sharuk khuimi kahai, ishiwui choir seat khuimida khalei Khangkhui Phungcham Phungthar Baptist Church choir seat pamkhami eina ngasoda masot lala mayonlāk eina sāmihaira, ningkashi kachungkha mida lei, Varena somida ringphākhameiya mirin kala rārāda khalei service lila mathāmeida, ringphāmeida pammiluishilira. Haokaphok seihā sāmi kahai Mister Msha Kashung, Nungshong Khullen Baptist Church wui Pastor, kala Bible pāmi Missus Philathing Khudai, Secretary Veikhang Baptist Women Fellowship. Arui khangachang seihā sāmiki kaji Reverend Abel Shimrah, Pastor Nungshong Khunou Baptist Church, tongkhali ningkashi phongshokda lei. Ishiwui speaker, Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA, Celebrating God's Faithfulness, ishiwui theme hi ana mathālāk eina, kashunglāk eina matuimihaira, kachungkhala sokhami ngasāhaira, ithumli kachungkhala phaningkhui khangasak atamla ngasāhaira. Ringphālāk eina, ningshilāk eina ojā, Varena somiranu, akhamala nganāngarumluisei ishi. Ara akhamawui service remind sākhangai akhani leilei, ngalung kakhalan hi church compound li khalanra, chieina hili mahaophokreila, ngalung kakhalan china singkāreira, hili service mahaophokranglaga, chieina chivakpa chili assemble sāreira, chili kazipreira, chi chi hāngmingaiye. Pung 7li bell shaomira, kala 7:30 hina ishiwui service haokaphok atamne, yaruili chi atam makaikhavai dala chitheimida khaleine. Ngathor athak ojāna hāngkahai thāda Lord's Supper leira, ithum katongkha sokhami eina khuingarumsei kaji hāngngaiye. Ngathorwui ranye hila kashika highlight sāmihaoke. Ngalung kakhalan hi Mister S C Raingamna khalanmira, choir seat na Ngainga Baptist Church Choir ashina pammira. Haokaphok seihā Reverend R Rashidang, Pastor Ngainga Baptist Church ana sāmira, chili masot laa Hungpung Baptist Church delegates athumbingna sāmira. Paokaphā hi Reverend Doctor Mathotmi Vashana Celebrating the Mighty Acts of God chi ana tuimi pampamra. Ara khangachang laali 462. 462, khangachang seihā Reverend Abel Shimrah, Pastor, Nungshong Khunou Baptist Church na rāsāmira. 462. Ithum yarui saikorana ningkalaga sāngarumsei. Phaning hi eina khangachangwui seihā sāsei. Katang makhavaiya apuk apaka kasema, reisang chonmi O Varivara, nawui kathara tuili hithāda kapihaiya. Haophok khareli Varivarana kachengna ngalei sāya. Kala mikumola, shiri shirala, kayākhala semta kahai chiwui lungli mikumona, nana semta kahaiya kaching ngalei kala okathui apuk apak ngashanda, Varivarana sāshap pangshapana da nali shitkasang, khuikasang apong maphung maphāmada, Varivarawui leikashi chi, Varivarana mikumowui phasā khavaiya azak phonda Khrista okathuili chihorālaga, Varivarawui tuina hānga. Mikumoli huimi khavai kachingramlila okathuilila aming Jishu Khrista maningla katei maleimana da kapikahai chi, Varivara, aja Khangkhui Phungcham Baptist Church thuikahaiya zingkum 1946 awungarā mati chiwui mirin, Proho nana zingkum hangshida kaphangā kakashung mirin kapaiunglaga Varivara nawui leikashi katang makhavai nawui ningkatong kathor kachi Varivara nawui leikashi tharchinga. Aja hiyākha ringkaphāwui nitre, khamayonwui ringkaphā ramnaobing lingkasoda, Veikhang area kala Luinganai kala Prohowui raobing apong apam kateiteida kayākha rālaga, Prohona lumashan khamiwui apong kayākha shitkasang nawui raobingna shākhi Khristali khuikasang chiwui mangā eina, athumwui ara aja, Khangkhui Phungcham shitkasanga church, Kaphungtonli khalei church, hiyākha shitkasanga nguiwuk kahai, hiyākha shokta khalei hi, Proho nawui leikashi nulu khamashan, atungshongwui hokakhui chiwui mangā eina, hiyākha church, Khristawui shim ngasāserda khalei hi phaninglaga ningshi Varivara. Arui ngayā nawui rao, nana thaoneo khamiya Reverend Doctor Mathotmi Rashana, Celebrating 75 Years of God's Faithfulness kachi Proho apong kachungkha eina nawui ningkatong, nawui leikashi Jishu Khrista huikhami ngatangkhamili khuikasanga raobingwui thotchan shālaga Varivara ithumla, hili pānrumda khalei ithum shitkasangabingla, aruila moreiwui rao sāchingakha Varivara, hikathā Jubilee wui nitre talu kakhong mangā eina, raopong eina nana ithumli chihomilaga, kala leiman kachāng kayākha kala yuikashi yangkashi mibing kayākhala leikashi ngashingroklaga, leikashi kharar masukakhuiya atam kala program ngasāmilāklu da seihā kasāna. Ningshiya, ithum arui ngayā namingli shitkasang lungli seihā sārumkahai, masotmirumkahai, paokaphā shārumkahai, kala nawui kathara tui, athā kapanga Varivarawui wungram tui yaosang khami chieina wuklung, ithumwui wuklung hi ngalei katum apam thāda, ngayāwui kashima ikwui rar kala sokhamiwui zingrot zingham samphangda athā kapanga chi kharshoklaga, hikathā Jubilee wui athei chi ithum mirin mangāli leida khalei mirin atam, khamong pheili kala pheikārli samkhangaroka mirin, Proho nawui kahāng khanganā mirinli zatchingshap khavai ngachonmilu. Ningshilāk haira ithum program kapong khayang eina, haokaphok eina, kakup rāshungda nana ngasokhamiwui amachut shānkhuida Varivara ningshida, saikora vang hi ngatangkhami Khrista mingli seihā kasāna. Amen.